12 олон нийтийн газар 공공장소 공공장소 үндсэн үг хэллэг 기본어휘 기본 어휘 олон нийтийн газар 공공장소 공공장소 номын сан 도서관 도서관 무제 박물관 박물관 парк 공원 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 тоглолтын танхим 연주회장 연주회장 уран зургийн галерей 미술관 미술관 дотуур байр 기숙사 기숙사 театр 극장 극장 эмнэлэг 병원 병원 онгоцны буудлын гунхан дэг журам сахих тамхи татхыг хориглох 공공장소 관련 어휘 공공장소 관련 가요 어휘 어휘 дэг журам сахих 질서를 지키다 질서를 지키다 тамхи татхыг хориглох 금연하다 김영하다 чимээгүй байх 조용히 하다 지우히 하다 гар хүрэх 손을 대다 손을 대다 шуугах 떠들다 дойдолда нохоо авч явах 개를 데려가다 гэрэл тэрёг саад болох 방해하다 방해하다 шин үг 새 단어 새 단어 мөрөн 강 гөлөг 강아지 강아지 нийтийн савн 공중 목욕탕 곤중 목욕탕 зураг 그림 기름 хойд хаалга 뒷문 дин мөн гэрийн босго 문턱 мунток эргэлт 면회 면회 буцааж тушаах 반납 паннап гიშгэх 밝다 пальда эмнэлгийн өрөө 병실 병실 мөргөх тулах 부딪히다 부딪히다 суудал эмээл 안장 анжан найр тавих буулт хийх 양보하다 ямбугхада концерт 연주회 연주회 яагаад гэвэл 왜냐하면 왜냐하면 анхаарах зүйл 유의사항 유의사항 хөгжмийн тоглолт 음악회 имакэ онгоц хөрөх 이륙하다 이륙하다 энэ удаа 이번에 эмнэлэгт хэвтэх 입원하다 입원하다 бүтээл 작품 작품 үнс 제 юр огт 절대로 절대로 хог хаягдал 찌꺼기 чикоги төгөлдөр хуур 피아노 өвчтөн 환자 хонжа дуудлага 발음 дан ихшгээр дуудах ёс хамжин шүргэх гийгүүлэгчийн ард зэрэг ихшгээр залган орвол хос ихшгийн дан ихшгээр дууднаа. Жишээ нь кажо путчо доогуур нь зурсан хэсгийг анхааралтай сонсоороо. 가져다가 붙였어요 붙여서요 갇혀서 дараах бүчрийг сонсоод чанга дуугаар дагаж хэлээрээ. 음료수를 가져가면 안 됩니다. 아이들이 지하실에 갇혀서 울고 있습니다. 벽에 광고지를 붙였습니다.
비치브릭 장가 도가를 운샤라. 요리책을 보면서 저녁 준비를 합니다. 호박은 부쳐서 먹고 지져서도 먹습니다. 시금치는 살짝 데쳐서 무쳐 먹으면 맛있습니다. 접시를 가져다가 반찬을 조금씩 담습니다.